kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulong. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Distribute where ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators.
Transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility aro kang Kasureko 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018 as in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4. Philreka Awards from the Wars. Kasureko 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureko 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos sa tanggalon sa saksakan ang mga appliances, ninhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo.
Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit. Come and visit our new location behind Sea Oil Gas Station, Magsaysay Avenue. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini
para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20, Series of 2009, as in Resolution No. 10, Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Casoreco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Daguitav Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulos sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitaran na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw.
ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ang mga serbisyo, tiwalaan ng tao, dyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Kasama maray na pagkaaga sa Sendo Cabos, ini po ang oras para sa serbisyo publiko na darakan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative and sa pakikipagtabangan kan RMN DWNX ngunyan pong aldaw na Biyernes Pizza 20 kan Oktubre taon 2023. Kasama makikitang internet ko niyan. Kaya sa ibang paagi siguro magkakaigwa po nin programa ang Kasureco 2. Sa DWNX niya dyan si Radyoman Ray Gomez sa lado teknikal. Ako man po si Radyoman Manny Basa. And syempre niya po ang host kan programang Ang Satuyang Kooperatiba sa radyo. Si Public Information Officer Mr. Rener Pupa Bukay. Sir, good morning. Good morning, sabi Radyoman Manny. At sa kabut po na nag-antagal ngayon ng pagpaaga sa tutuyang programa. Ang satong kooperatiba sa radyo, magiribanan kita. Wala sa ng oras, mapag-urulayan po ang mga updates at sinibago pong kalakawan ngayon na si Manang ini, mga kaagi, sabi Radyoman Manny mananungod sa operation po kung sa tuyong kooperatiba. Correct. Pasensya na pirang aldaw ng araw kayo ng sitwasyon ka na internet degree. Siguro tie up na lang sa ibang paagi. Pero live man kamo sa indong Facebook, okay? Unfair nga ni. Ako nahihiling ikaday. Okay lang. Importante ika. Asin ang Kasureco 2. Dapat nahihiling ka man para pareho kita. Para magdako ng viewers. Hindi ka man lang kagahanap mo yun pag-araw kayo. Pero ang mission tanig di, mako po si mga programa giraray, si mga update, hali po sa karahayan buot kan Kasureco 2. So, kumusta ang development, si mga accomplishments sa nakaaging simana and other information hali po sa Kasureco 2? Bali, sabi Radyoman Manny, para sa karamangan sa tuyang mga member consumer online. Nagpuuna po si pagbasa ng katuyang mga metro. Ngunyan na bulan na October 19, start po kayan. Kung pag-reading, kung katuyang mga meter readers, kung mga metro, kung katuyang mga member consumer owners. Matapos po yan, nakatapusan man kaining October mga 31, October 31, pero pwedeng ma-extend po yan hanggang
first week ng November. Ano po? Yan, sabi rin naman money. Mag-expect kita na makaka-receive na naman kita hindi sa kuryente. Kaya nagpapagiramdam po kita sa po yung mga member consumer owners. Kung hindi kita nakabayad sa mga previous months, kung may arrears na po kita, hindi nakasapir ang bulan, tapos maabot na naman ining bill pa ngayon na October 2023. Pwede na kitang maputulan kayan kung hindi pa kita makabayad. Kaya nangangapulan kita, si gusto magbayad, bukas po ang katuyang mga collection offices, hindi sa main office ang Kasureco 2, Barangay Delutario Naga City, bukas kita hanggang alas 4 ng hapon. Mag-action kita yung payments yan ang katuyang mga member consumer owners. Sa Kanakman, go kita sa Calabanga, go kita sa Tinambak and Siruma. Iwaman po kita sa Milaor and sa Banwaan, Campili. Yan, nag-accept yan ng payment kung sa bagong alas 8 hanggang alas 4 ng hapon. So, may mga kita makakasiring sa tuyang mga collection offices o sa mga opisina sa tuyang kooperatiba, pwede mga kita magpasiring sa mga bayad centers o sa mga accredited payment channels sa Kasureco 2. Yaan po din si LCC, yaan si SMCT Naga, may arrears, nag-accept, basta daralang si Dean sa kuryente, hindi ka mo naputulan. Nag-accept kita kayo, nag-accept ka NCS, and save mo pili. Siyempre, man po dyan si mga application, mga online application na ginagamit para ma-process si payment sa Kasureco 2. Yaan mo po si Gcash, si Maya, si 7-Eleven, ang petrol na accredited ni Kasureco 2, ining sa may Panganiban, harani dyan sa may DBP, ibo kita sa may Familite, katumbangan lang ang Familite, and isa may harani sa Rotondang Petron, pag-iring mag-pay-pay. Yun po yun si mga kapartner ni Kasureco, mga accredited payment channels sa Kasureco. So, ECP, pwede man. Iwaman kita sa mga thrift store, and siyempre, may mga kapartner man kita sa iba kaya si True Money, pero man yan, may mga tindahan man kita na nagpapabayad man o nag-access ng payment ni Kasureco 2. Dahil sa naman saro-saro, dadakulon po yan, may mga sari-sari store po nga may nakalaag man po yung tarpaulin na nakalaag po dyan na nag-access ng ganing payment sa Kasureco 2. Pwede ka din magbayad, pero pagiramdam lang po kung nagbayad po kita dyan, siguraduhin po na na-process ito yung payment. Pwede kitang maghagad ng electronic copy, picturean, itong response, kung Gcash man ang gamit, o Maya, o ECP, o sinibat mong application. Yan, importante may kopya kita na may proseso successful itong katuyang payment. Kumbaga na ilaog naman sa account ng ating babayaran ng bill sa kuryente. Ay, mga accredited na mga bangko, Araw Training Bank of Commerce, Winbank, PBCom, BDO, Land Bank, Malaraya Rural Bank, dyan sa may Carolina, Union Bank. Yun po yan, tabi Rodeman Manay. Hindi ba po ng mga bangko, ang iba po kaya nag-accept na lang yung payment, may mga proseso man sila o may mga paagi para malaog, makalaog duman sa account yan sa tuyang mga kontinidores ng kuryente. Itong payment, sa Kasureco 2. Kaya yan, napapagiramdam po kita. Madali kong nangangaldaw, sabi Rodeman Manay. Pista 20 na ho yan sa October. Yan, haraman pa kayong katapusan na. Yan, first week na naman dyan November. May mga mag-due mo dyan. Kaya, pepuhan ka ng bayadan sa mga obligasyon pa. Pag-abot po doon sa mga nakuntumo sa ng kuryente. Well, sige, kung sa tuyang online billing query, gustong masiguro na talagang may bill na sila sa kuryente pero may sila nakakaputa ng ali sa Kasureco 2 na bill, sipig pa ako mga meter readers pa na naglilibot, baka na nawara man, kung kaya nailag pa. Pwede ka na maglaog duman sa online, kasureco2.com.ph
Yan, may hiling na po duman sa may latest na kita ng bill sa kuryente. And pwede na kita may process kita po yung payment kung mabayad kita sa online, ano po, duman sa mga online application, nakapartner po kung sa tuyang kooperatiba kung Kasoreco doon. Yan. And siyempre, para dahil kita mawara sa uso, kumusta po ang task force barangay and SK elections? Ngunyan, papyaw lang siguro, pero yan kung may idadagdag ka pa, sabi. Opo, sir? yan. Actually, sabi Radyo Mani, kapali po yan sa i-report dahil hindi ko po talagang binilog as early as August, September. Kabali na po yan sa preparasyon kan sa tuyong kooperatiba, kan sa tuyong technical department. Manunungod po dun sa task force barangay and SK election 2023. Ang Kasoreco po. Yan, kabali yan sa karon pa sabi Radyo Mani. Kaya magantabay may mga concern pa, lalong-lalo na itong mga schools nagagamiton na naipopost naman yan sa tuyong Kasoreco to Facebook page, yung mga third election, yung mga voting centers, kaya yan, kung ano po yung mga lugar yung nadumananta na, yung mga eskwelahan, bidibuhan, ang election, and kabali po yan sa magiging update sa tabi ating Radyo Mani. And siyempre, may pagiramdaman kita duman sa mga madalagan ng kapitan, pagawad, as in, SK, SK chairman. Yes, saka SK Kagawad. Yan, kabali yan. May mga pagiramdam kita kaya natsan. Kapitan. Naghahagot na yun hindi ko naluda. Bawal yan, bawal. Okay po. Okay. Pagpun pa di Radyo Mani kang satuyang pagbasa, kang satuyang mga metro, kang Pita 19, nagliwas naman si satuyang good news, other good news, sa tuyang mga member consumer owners ng Kasoreco 2. Nagluwas na po si effective rate muna na bulan na October 2023. Ano po? Yan. Sinabi kang good news? Although na-discuss na rin kang mga nakaagi daw, sa paagi po kang programa ni SM Ventura and siyempre ni Ma'am Gray sa programa ninyo, na ang satuyang effective rate muna na bulan na October 2023 sa residential, kumpara sa nakaaging September 2023 na nasa 6 pesos 0.8851 centavos per kilowatt hour, ngunyan ng pong bulan na October 2023 nasa 6 pesos 0.4240 centavos per kilowatt hour. Dito sabihin pa Radyo Mani, nagbaba kita ng poco mas o menos na 46 centavos, binaba pa. At kita na pinakababa, mas binabaan pa. Nung bulan na October. Ang last September, and kita na pinakababa. Noon yan, mas lalo pa nagbaba. Nasa 46 centavos si tarifa sa kuryente sa residential consumers ng Kasoreco. And sa low voltage, ang nakaagi kong bulan na September 2023 na nasa 6 pesos 0.0098 centavos per kilowatt hour. Ngunyan pong bulan na October 2023, nasa 5 pesos 0.6487 centavos. Nagbaba man sa bulan namin nasa 46 centavos na binaba sa high voltage pa. And sa high voltage po yan. Sa high voltage pa, sa nakaaging bulan ng September na nasa 5 pesos 30.26 centavos per kilowatt hour. Ngunyan pong bulan na October 2023, nasa 4 pesos 85.26 centavos na sa lang. Nagbaba man yung nasa 45 centavos kada naman. Kaya good news po ini sa po yung mga member consumer owners. Kabali dyan siyempre itong may mga negosyo, Radyo Mani din sa Danilaga, and sa pagkarait ng mga banwaan, nasako po kang satuyang kooperatiba, si area coverage kang Kasoreco doon. Yan, dakulang bagay po ini, may naroon pa, ng 4 pesos na lang ang satuyang high voltage and sa low voltage na nasa 5 pesos. And sa residential pa, 6 pesos 0.42 40 centavos per kilowatt hour. Dakulang bagay na mga katabang sa tuwing mo niyan na bulan na October na
alam ko, dahil may mga piyesta. Kung celebrate kita ng mga piyesta, may mga okasyon kita, na nagamit kita ng kuryente, normalmente po na parababa man ang totoo yung babayaran. And nagpapaginumbong kita na daw po nagbaba ang satuyang taripa sa kuryente. Kung ang satuyang kilowatt hour consumption naglangkaw man, normal po ay beto man na mamatianagay ang pagbaba na inyo ng satuyang power rate. Dahil halangkaw po si kilowatt hour consumption na nakonsumo ka muna ng bulan na October. Kaya kung kakayanan naman lang, kung may mga paali kita para makatipid sa paggamit ng kuryente, daw hababa ang satuyang taripa sa kuryente, ngayon ng bulan na October, siguro tiging kami nartaman po giraray na tipid mag-giraray sa paggamit ng kuryente. And mahapot siguro ang satuyang mga member consumer owners na daw kung sa bulan na November and December mamamatian pa pang ining pagbaba ng taripa sa kuryente ng tabi Radyo Man. Saro kayan sa mga nangihapot sa satuya. Sa parte po kan sa tuyang kooperatiba and kang Corpland Department kang Kasureco po sa ngunyan data pa masasabi kung talagang mababa o malangkaw by November and December dahil mahalat pa bang kita kayan sa tuyang mga deal sa tuyang mga power suppliers kumpara sa mga presyuhan tabi duman sa mga binabakalanta and kung may epekto ba ining karilibukan sa Middle East hindi po sa presyuhan ang kuryente mo niya na maabot na November and December and permi kitang dapat preparado tatigihiling ta kaya posibleng magralangkaw ang power rates ta saro yan sa tigihiling ta mga projection ganyan posible na maglangkaw na po pero di man kita malangkaw duman sa araw kaya itong dating halangkaw na maray sa tuyang binabayadan sa kuryente tabi Radyo Man kang nakaaging taon o mga nakaaging mga bulan ang importante preparado kita and abiso na kita in advance sa tuyang mga member consumer owners na talagang posibleng maglangkaw kita. In terms po, naman kung tira, si ilalangkaw, yan, mayo pa po kita ka ng figure or data na pwedeng makapagsabi kung tira po ang pwedeng mailangkaw muna ng bulan na October and December 2023. Wow. Karakul good news, Tabi, kasama ng Rener. Gusto sabihin talagang kung may paagi, gigibuhon yan kan Kasureco 2. Iyo po, yan. Pero, saro pa ko na sa good news, sige lang. Sa masunod na lang ng programa. Yan, abangan pa yan. Igwapan kita yung mga development. Igwaman kitang papaabutan eleksyon. Siguro mapagurulayan ta pa yan at san. And, siguro pwede tanang mailaw gini. Ang grupo po kang Kasureco dos ngunyan nga po dyan sa tinambak grupo kang MSD, Corpland Department, ang opisina kang sa tuyang General Manager, Office of the General Manager, nagkukondisir po ng orientation duman sa mga 4-piece beneficiaries kasi di ba pong mga consumer owners kung sa tuyang kooperatiba mananungod po duman sa lifeline rate sa lifeline rate yan. Okay. Yan kasama ng Rener medyo sa tuya pong audio dyan po sa Kasureco 2. Serbisyo, iwalaan ng tao, dyan ang simula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi yung kasabay, di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-ibig pa ang katitiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob, sa amin ay inyong maaasahan, pag
Kasama palagos kita kan satu yang programa igona sa ng 3 minutos antes an alas 10 balikan ta po ang kaso Record 2 sa paagi ni Public Information Officer Rener Pupa Bukay. Kadakot pang pigdi-discuss dapit po sa kalakawan kan kaso Record 2. Balik kita kaso Record 2 maray na aga. Yan. Balik na rin kita. Mawara mo ng signal lagi. Napangyayari. Pambira talaga yung signal pwede yung internet sa phone. Baka lamang may improve naman ini sa mga sarunod na mga taon. Yan. Okay, balikan ta po. Ang grupo po kan sa tuyang kooperatiba ang Kasoreco 2, kaiba po ang Institutional Services Department, MSD, and syempre ang opisina kang General Manager and Core Plan Department kang Kasoreco 2. Siya po ngunyan sa tinambak nagpo-conduce po ng orientation duman sa gabos ng mga corpus beneficiaries as in kabali na po ang mga konsumidores ng kuryente kan sa tuyang kooperatiba para at least may paliwanag sa mga kahaputan manonood po duman sa pag-avail kay itong lifeline rate o itong mga diskwento na tinataw po kang sa tuyang kooperatiba kang mga consumer katuwang po ang DSWD and Department of Energy. Ayaw po din ngunyan dyan sa tinambak poblasyon tinambak covered court po yan. And si sarong grupo man, bali duwang grupo po yan, Tabi Rajuan Mani. Si Saro po, yaon hindi sa Barangay del Rosario, Naga City. Yaon po sa covered court man, kang Barangay del Rosario, Naga City. Ano po, garo del Rosario Elementary School. Yan, yaon sila dyan ngunyan. Nagkukondisar po ng orientation sa kabus po ng mga 4-piece beneficiaries as in ibatang mga member consumer owners. Para masimbagan, si Kasoreco na, si grupo na po, ang Kasoreco 2, ang nagpapasiring sa mga barangay para may paliwanag po si mga kahaputan, si mga importanteng mga detalye, manunungod po hindi sa lifeline rate kang Kasoreco 2. Ano po, para malinaw and maka-distribute na kita ng mga forms. And si gusto man mag-apply ng kuryente and kung may mga kahaputan man, yaon man po ang grupo dyan kang MSD para masimbagan po yan. Si gusto maglaban ng direktor sa tulong distrito kang sa tuyang kooperatiba hindi sa Naga North District, sa Magaraw District and Bumbon District. Yan, yaon po ang grupo kang MSD, masisimbagan po kamo dyan. O si interesado na di makakapasiring dyan sa Del Rosario covered court, Barangay Del Rosario, Naga City, and sa Tinambak, Barangay Poblasyon Tinambak, pwedeng magpasiring sa MSD office o sa ISD. Hanapon lang si Engineer Julian Pasiona and si Miss Ana Vargas. Ano po, at yan, pwede tang balikan girara inyong manonood sa eleksyon na papaabutan po ngunyan na November 11. Yan, November 11, 2023. Yan, Tabi Rajuan Mani. Correct. Baka makahabol pa si ibang interesado. Yan, magpasiring dyan sa duwang venue, duwang teams po ng Kasoreco 2 ang nasa luwas mo niyan sa Tinambak, haraharayo ining saro. Yaon kay banan dyan ang sa tuyang acting general manager si Engineer Edgardo R. Piamonte sa Tinambak and si iba man pong grupo yaon hindi sa Del Rosario, Naga City. Yan. Okay. Ang eleksyon, pakiulit da kan PETSA, kan eleksyon, may interesado ding madang o giraray, Tabi kasama rin. Opo, ang PETSA po kang eleksyon sa Kasoreco 2, bako pong eleksyon sa barangay, sa Kasoreco ini. Ang eleksyon po sa Kasoreco 2 sa maabot po na November 11, 2023. Ano po, sa tulong distrito, District 2, Naga North District, District 7, Magaraw, District 8, Bumbon. Ano po, iyon lang yan tulong distritong yan. Kaya si mga interesado po na magdalagan ng representante sa unta direktiba kang sa tuyang kooperatiba kang Kasoreco 2,
pwede ka mo magpasiring sa MSD or ISD, ano? Hanapon lang pwede man ang ISD manager, si Ma'am Joanne Sabanan, or si MSD supervisor, Engineer Junel Pasiona, and Miss Ana Bardaz. Ano po? Yan, para masimbagan po, o kung interesado po mo magdalagan bilang direktor, ano, sa Tulong Distrito pong inyo. Thank you. So yan po and may mga proseso pong ginigibo, ano, and may committee giraray na nag-asikaso ka ini. Opo, halos sangunyan ang base po ini sa schedule of activities kang MSD na tinausa sa tuya. Nagpuon po si printing, ano, kaining master list duman sa mga qualified voters kang nakaagi pong October 17. Ano po, gusto sabihin, nagpiprint na sinda, and inuluwas na po yan kang MSD once pong matapos na yan. Itong printing po kaining master list kang qualified voters po. And kung may kampanya man, ang mga kandidato nakalag man dyan sa calendar of activities nila. Ayun po, aram naman baga sa barangay NSK election, nagpuuna po si campaign period. Kasudma. Kasudma. Kaya grabe po baga si nagruluwasan sa social media. Naka-ready na pala si mga layout, ipopost na lang. Kulibat, kung may operation baklas ang COMELEC, ang Kasureco may operation baklas man. Yan, permi man po yan, mag-local, mag-national or local election po, may kampanya kita kayan, ano, duman sa mga illegal na nagpapadukot duman sa satuyang mga poste, naglalag na yung mga tarpaulins, as in iba pa pong mga campaign paraphernalias na nakakasagabal, ano, duman sa tuyang mga poste. Kung may mga emerhensya kitang kay puan respondihan, pakarayon sa mga poste, pero dahil kita makasakat-sakat sa taas, ano, pag poste maka-repair, ng emergency, dahil matanggal pa kita kay itong mga tarpaulins. Siguro, may advice ko po sa mga kandidato, may mga common poster areas na tig-assign, designated ang COMELEC, duman lang kita magpadukot. Ano? May diretso po kaya si Kasureco 2 na tanggalon itong mga illegal, ano, na nakalaag duman sa mga poste kan sa tuyang kooperatiba na pwedeng magdara po ng aksidente sa satuyang mga technical personnel na ma-repair duman sa taas kang poste kang Kasureco 2. And pwede po yan mga tarpaulin na yan, mga tarpaulins po na ilalaag po nito, pwede yan magkausa ng power interruption. Kaya baga pinagbabawal tayo na maglaag, ano, ng tarpaulin sa mga poste kang kuryente. Yan, ikaw dyan yaon sa tao kang tinampo, nakakabit sa duwang poste, tabi kasamang griner. So, sayang, kan sa endong tarp, tamahal pati. Po, yan, pinagpagalan nindo, ginastusan, tapos kang pag-sagibo po ni Operation Baklas ni Kasureco 2 sa mga poste, kang kuryente, mga kabali lang, sayang po, ano? Kaya, mas magayon mang giraray. Pwede man baga magpadukot sa mga harong ay sa luwas kang kudal, basta magpaaram, ano, may sa diri bako lang doon sa mga poste kang kuryente, ano po. Ang iba pati dyan, sticker, kaya tarpaulin, at ang mga poste po bangon yan, mga concrete, saka steel pole, nagkakapira na lang po si mga wood pole ta. Maski po itong mga labot kang mga poste na tigsusuksukan kang mga lineman kang Kasureco 2 para makasakat sila, natatahuban, ano, napapatos na kaya itong tarpaulin, kaya matatanggal mang giraray, tatanggalon po yan kan sa tuyang mga lineman na matrabaho po sa linya kang kuryente. Okay, balikan tayo ng eleksyon sa Kasureco 2. Preparado naman po ang grupo nindo, and ano yan, dati po ang requirements, ano, requisitos na dapat ipreparar kan mga kandidato. Opo, siguro kung sa requirements o sa qualifications, ano, may di-discuss na yan sa sunod na programa ta. Once na igwana pong mga interesadong nag-sumitir, ano, pwede man in advance, pwede sila magpasiring sa ISD, MSD,
para at least makakuha na sila kay itong mga requirements or si qualification kung laong sila. Siguro by next Friday, ano po, November 27, may pamambagan, medyo may sarong simana pa kita bago mag-eleksyon sa barangay and local election, sa barangay NSK election. Ito kwarta mo na yung qualifications sa election man sa Casureco 2 naman sa mga interesadong maglaban ng pagka-direktor di sa tulong distrito pansatuyang kooperatiba. Abangan ang pag-invite sa mga in-charge dyan, Iyo po, yan. Pwede tang maging guest giraran sa mga qualified na kandidato. Nakapasar sa screening. Medyo ang madugo-dugo yung ditabi Radyo Manmani, ang trabaho kang screening committee. Pero po, yan. Kung sakali man, may mga nagkakapira mag-sumitir ng certificate of candidacy sa tulong distritong ini, talagang ito kumbaga hihimay-himay yun po yan. Si qualification, si mga requirements, arog kayan ka, kumbaga katidyos, ang qualification bilang maging direktor sa Toyang Kooperatiba. Dinawag pa ang presidente, Pilipinas. Ang panser ni pati, na imahining kang mata ang pino, kan pagsir ni kaya, screening. Yan. Okay, may naghahapot igdi mananood sa schedule ta kang seminar may mga naghaharapot. Kung may seminar kung may nag-abot na ng metro, matatakodan daw kami na si mga nagpa-follow up sa Tuya, kada programa ta. Bali may mga nag-abot na po, may nag-abot na kita ng metro, po. Kaya si mga nagbayad kung nakaaging bulan, o kung may mga natada pa kung mga nakaaging bulan bago po ining bulan na October, yan, lauman ta po nagpupuon na sa tuyang pag-connect ng mga metro. Nag-ilan po yan sa Pili, hindi sa Naga City, po naman, and sa pagtarain na Banwan, Arang Pamilaor, iwan naman, and Kanaman, Magaraw hanggang Tinambak si Roma. Sinainot magbayad, nag-inot ng sumiter ng application, na-process, and nakabayad na. Siyempre, iyo man po ang mainot kami sa Manmay. Si mga construction light na nag-apply, nag-apply ng construction light, yan, kabali po yan sa matatagudan pa. And sa maarabot ng mga semana, may maabot pa po kita ng another batch, ng mga metro, para mahipnuan itong pangaipukan sa tuyang mga nag-a-apply ng new connection sa satuyang kooperatiba. Lalong-lalo naman yan, bare months, nakulo po nag-a-apply ng new connection. Kaya, si gusto, mag-attend ng seminar, hindi sa Naga City every Tuesday and Thursday, Tuesday and Thursday sa Naga, hindi sa main office, Barangay del Rosario, Naga City, every first and last Wednesday of the month sa Tinambak, and every Wednesday sa Pili, and every Friday sa Calabanga. Yan. Di po paglingawan, magdala po ng valid ID. Si gusto mag-attender, si nag-a-apply ng new connection, change of registered man yan, o mag-new connection, o construction light. Yan. Kung maparepresent, kung di ka mo available sa mga aldaw na sinabi ko sa bago, yan. Pwede po ka mong pag-ibon ng SPA, okay, si mga sadiling tao po nindo, i-authorize nindo na yung mag-attender. Yan, basta notaryado po ang special power of attorney. Yan, Tabi Radyo Manmani ang update sa mga metro. Magalat-halat na lang po, dikit na panahon na lang, puproseso na si mga connect order, si mga nagbayad ka mga nakaaging bulan, as in pang bulan na September, pwedeng matakuda na po kami. Magalat-halat, dikit na halat-halat na lang kita. Dakunin po talaga si nag-apply sa Tuya taon na ini. May naghahapot tigdi, actually taga Casureco, ibang Casureco sinda. Kung igwaman dang ID ang Casureco dos arog kan ibang kooperatiba. Ang Igo po. Miyembro, okay.
Pag nag-apply ka po ninyo connection, igo po baga duman sa forms na tigditataon ni Kasureco to, igo po duman kaya baga naghahagad kami ng picture dahil ilalaag po ito duman sa ID. And pwede magamit po yan, yung mga IDs na yan, ano man baga yan, kumbaga saro man sa pwedeng may dagdag sa ito yung mga valid ID. Ang IDs na tigahagad kung may transaction kayo sa mga bangko, kung ang bill nga sa kuryente, sa nagiging kuryente sa katubig, pwede magamit sa mga application ko sa mga plan. Ano po? O ma-apply ka na ng plan sa mga sa tuyang internet, sa cellphone, yan, pwede itong magamit yan. Kaya importante yung mga ginara, ano po, may tama ito kung may ID. May ID po ang Kasureco, ito ang tinatawag. Okay, yun mananggad. So, yan, pagbayad kang bill, pag may ID, dahil ng kadakol, maski dahil mo daraang sa imong bill, madali ang pagproseso, tabi kasamang runner? Ang ano po kaya, pwede may proseso si pangaran, si pag-search. Siyempre may hiling po duman. Dahil po dara si bill. Siyempre, kung may dalagang ID tapos ikaw mismo kahapot kung pera si bill mo, si babayaran mo paprint ka itong SOA, yan, normal po, mahihiling po tulos yan dahil pwede ma-search si pangalan. Okay. Pag abot sa collection, kumusta po ang update kan Kasureco 2 para sa satuyang mga nagarantabay? Opo, collection efficiency ita, namamantinar man giraray sa satuyang halangkaw na collection efficiency. Kaya lang medyo may kadipisilan lang po talaga duman sa may mga arrays. Kaya iyo po yan si subject for disconnection kan sa tuyang kooperatiba. Kung di nakakabayan, nagkakaperambulan na. Kaya yan, kaipuan taman giraray, tutukan po ining may mga arrays po initaderad duman mani. Para at least mamantiner na itong halangkaw na collection efficiency and mamantiner ka ang categorization na AAA electric cooperative. Yan, saro pa sa concern ta, bago kita mag-abot naman sa mayor tan tema, maubos ang oras ta sa mga updates ta lang. Bali, kada duman man, nagkikiulay kita sa mga opisyalis kung mga barangay, mga LGU barangay nasakop kan sa tuyang kooperatiba, nasa 257 barangays na may kuryente na nakikiulay kita terminal lang natutuyawan kang ibatang mga member consumer owners ini mga daitig pupundong mga street lights kaya hindi sa mga aspirante sa pagkakapitan, barangay kagawad, maski sa mga naglalaban ng SK chairman, SK kagawad, siguro maibalita sa tuyang mga programa itong pagpundo kaining street lights. Simplehon man lang na trabaho pero perning natutuyawan kan sa tuyang mga ibang mga member consumer owners nasumbong po sa satuyang kooperatiba sa Kasureco 2 na dahil lamang pinupundo ang mga street lights dawa mainit ng panahon, kaudtuhin na, maliwanag ng maray, yan, halos 24/7 nag-iilaw itong mga street lights. Siguro sa simpleng paagi na ma-monitor kung mga nagkakandidato lang sa barangay, dako lang may tatabang ini sa Gabos dahil mapapababa tayo itong systems loss tabiran duman mani. Dahil hiling aksaya sa kuryente, dahil grabe baga ang kampanya ni Kasureco to pag-abot sa pagtitipid sa mayong aksaya sa paggamit ng kuryente, tapos ining mga street lights 24/7 nag-iilaw, siguro parte po pwede tanang maibalinis sa tuyang mga programa ngunya na barangay MSK election. And syempre sa mga konsumidores man na nag-request sa mga barangay officials na maglaag ng street light sa tangod kang harong, siguro ugalion ta na reparohon nagigirumduman lang kay tabi radyoman man pag mapailaw pagkahapon tumadiklom sa lawas din pero pag mapundo na pagkaaga yan nalilingawan ta na yan po. Yan
Dali-dali on tanan yung mga tabera Jaman Mani. Sa election, okay, napahapyawan tanan kasubago si election sa Kasureco 2 sa maabot na November 11, 2023. Base po sa schedule of activities nasa printing na po kita kang master list ng qualified voters. May cut-off po kita kayan si naging consumer, member consumer honors kang August 13, 2023. Iyon lang po yan si pwedeng magboto muna napapaabutan na eleksyon. Election sa Kasureco 2 muna na November 11, 2023. Yan. Okay. Ano pa si Satuyang? Updates, preparasyon man sa eleksyon sa Kasureco 2. Eleksyon sa barangay NSK eleksyon. Kang nakaagi pong simana, naka-report na kita duman sa Tinambak and si mga voting centers na naduman na po kang Satuyang mga technical personnel sa Tinambak and Siruma. Dakol na po ini na inspection po ninda and ganyan na si manang ini alos 100% naman o 100% nang tapos kang Milaor Minalabak sub office ang mga voting centers na inspection po ninda idi sa may Dalipay Elementary School, Mayaw Payawan Elementary School, Kapoknasan, May Katmon, Bagumbong, Antipolo, Hubo, Timbang, Baliwag Nuevo, San Antonio, May Daso Elementary School, Irayang Sulong, Burong-Burungan, Alimbuyog, San Miguel, Malitbog Elementary School, San Jose Elementary School, and Milaor District School. Yan, Milaor District. Yan. Siguro Milaor Elementary. Okay, Milaor District School lang kayo nagalagay din. Okay, yun na po yan. 100% tapos na po ang Milaor Minalabak Sub-Office. Sa masunod na programa si Ibama ng mga area office sa Naga, aram po nasa 60% namo to 70% na na-inspection kung sa tuyang mga technical personnel, si mga classrooms, nagigibuhan po kang eleksyon, mga voting center, voting precinct, na kaipuhan pong mahiling itong status si physical mismo ang electrical facilities, kabali na dyan si mga drop wires, si service entrance, source kang distribution transformer, si mga wires, si poste, as in si mga metro. Yan ang objective kaining pagsagibutan ng actual inspection duman sa mga gigibuhan pong eleksyon si mga eskwelahan mga tabi Regional Mani. And siyempre, nag-coordinate kita kayan sa mga COMELEC na nakakasako po sa mga lugar na inigtigdo dumananta. And ang task force naka-standby man in case may biglaan pong pwedeng marighagan ng responde sa Kasureco 2. Opo, bali may mapping kitang digigibo kayan tabi Radyoman Mani dahil aram naman po baga na limitado man lang ang manpower ni Kasureco 2. Pero ginigibuhan tayo ng paagi. Dahil bako lang sarong area sa tuyang kooperatiba magkakaigwa ng eleksyon kundi gabus ining 9 municipalities, 1 city, ining Naga City. Kaya dakula ang scope sa tuyang babantayan during election ining barangay SK election sa maabot na October 30, 2023. Kaya ang mangyayari po igwa kita ning mga lugar na kung saan pwedeng mag-designate kita ning sarong crew na ang sakop niya nagkakapirang voting centers o polling precinct, gigibuhan po kang eleksyon. Kabali na po dyan si mismong opisina kang COMELEC. Baka may problema doon sa COMELEC, madali po si responde tulos tabi Radyoman Mani kan sa tuyang mga technical personnel. And sabi ko nga task force po ini, normal po ma-assign kita ng dakul na crew sa aldaw kang eleksyon para mamantinir po ang bulos as in supply kang kuryente tabi Radyoman Mani. Okay. Lifeline rate may nagahapot manigdi. Okay, papaliwanag tani sa mga masunod na oras. Okay, lifeline rate ngunyan tigdi-discuss yan dyan sa tigdi-discuss po yan sa Tinambak Poblasyon Tinambak and Barangay de Los Naga City ining manunungod sa lifeline rate.
Pero kung di kita maka-attender duman, nagdadawag kita ngunyan sa satuyang programa, ining lifeline rate po, kabawasan o diskwento po ini sa pabayadan ta sa kuryente, bulan-bulan, ano po, sa pagsunod po, ini sa Republic Act 11552, na kung sa itong mga nagkukonsumo po, ng 40 kilowatt hour, o 40 kilowatt hour pababa, ang konsumo bulan-bulan, may corresponding po yan diskwento kitang pwedeng ma-avail sa Kasureco 2. Ano po? Iwag kitang 50% discount duman sa mga nagkukonsumo po ng 0 to 15 kilowatt hour. Iwag kitang 40% discount sa nagkukonsumo po ng 16 to 20 kilowatt hour. Iwag kitang 30% discount sa mga nagkukonsumo po ng 21 to 25 kilowatt hour. Iwag kitang 20% discount sa mga nagkukonsumo po ng 26 to 30 kilowatt hour. 10% discount po duman sa nagkukonsumo ng 30 to 35 kilowatt hour. 5% discount po duman sa mga nagkukonsumo po ng 36 to 40 kilowatt hour. Yan. Ini po, sarot po ini sa qualification, ano, itong mga nagkukonsumo ng 40 kilowatt hour pababa, or itong mga 4-piece beneficiaries, ano, mas priority ta itong mga 4-piece beneficiaries na kung saan baba ang konsumo ninda, o sabi ko nga, 40 kilowatt hour pababa ang konsumo, or dawa bago kang 4-piece beneficiaries basta laog ka po duman sa poverty threshold na tig-set po kang PSA. Gusto sabihin, talagang nagtitios ka tabi radyo man maning, bako itong nagtitios-tiosan lang, ano, kundi nagtitios talaga. Yan, pwede kang magpasiring sa opisina kang Kasureco 2, magkuha ka ng form. Yan, kung 4-piece beneficiaries ka, pwede kang magdala ng government issued ID or certification halos sa SWDO o Social Welfare and Development Office. Ano po? May mga forms kita na available yan sa mga opisina kang Kasureco 2. Pwede kita mag-fill out kayan. And syempre, kung may mga iba pang kahaputan, pwede tayo nang ihapot yan sa mga in charge po sa kada area office kang sa tuyang kooperatiba. Okay. May saro palig din nag-update man kan rehabilitation dyan sa Matandang Siruma. Ayun po, balik ang nakaaging ay ngunya na si Manang ini Merkules. Yan. Tapos na po si rehabilitation linya dyan sa Matandang Siruma, Barangay Matandang Siruma, Camarines Sur, na kung saan may nagkaigwa po dyan ng task force, ano, ang north area, Pening Kanaman, Magaraw, Calabanga, Bombon, Tinambak Siruma, yaon po sila nagtrabaho dyan sa isla kang Matandang Siruma, na kung saan itong H-frame na design, may nag-aging linya, pabalyo duman sa tahaw kang dagat, ano, may naglaag kita diyan, nag-construct po si Kasureco to ning H-frame na design na duwang duwang H-frame na design sa tahaw kang dagat, nasa almost 1 kilometer po yan, pabalyo po duman sa Matandang Siruma, ano, para magkaigwa lang ng kuryente sa tuyang mga konsumidores dyan. Although may dati ng kuryente, kailang kaipuhan tang mamantinir and kaipuhan ng rehabilitation kang linya dahil yung mga nakaagibagang mga kalamidad tabi radyo man mani, talagang naapektaran man si bulos kang kuryente, pasiring din sa Matandang Siruma. Muna na okay na po, ano, ang kuryente, ang supply kang kuryente dyan sa Matandang Siruma, Barangay Matandang Siruma, Siruma, Camarines. Wow. Sa kompletong detalyes, hiling lang po sa Facebook kan Kasureco 2, asin iba pang mga kalakawan. Tabi, nag-message, ano, nag-antabay, tabi radyo man si attorney Nixon Tabora. Attorney Nixon Tabora. Hoy, attorney Nixon Tabora, sir. Ay na dating haloy pong naging director kan Kasureco 2. Maray na aga po, ano? Nag-aantabay man pala sa Satuya. Ano? Good morning, attorney. Barkada tayo. Si attorney Nixon Tabora. Yan. Kuyan, mag-ama, pares abogado. Iyo, si attorney Jake Tabora.
Okay, Tabi Radzuman Mani. Sa natatadang mga oras, sa iba pang mga impormasyon na pwede pong garo pangapudan sa asa to yung mga consumers, owners, kan Caso Reco 2. Yan, baka igwa ka pa dyan. Oo. Okay. Pero nakakalamang ka ngayon, mayo ka ning ano. Mayo akong babasa. Hindi ka nahihiling. Busy. Pero hindi ka nahihiling. Kumusta na pala ang Minalabak? Sa tuyang OIC director na area. Kaya ito baga, may mga pig repair man dyan, hulita harani sa dagat, coastal. Pero ngunyan, pero mantinido. Kumusta po tabi ang Minalabak area? Po, nagpapadagos po dyan si rehabilitation kang mga linya. Kami coastal areas po kaya ang Minalabak hanggang po duman sa Hamorawon. Rapay guwapang yung sa rumbarang San Antonio ata. San Antonio yung Hamorawon hanggang sa Linggogon. Yan, nagpapadagos po dyan si mga patrabaho pababa po dyan sa sentro kang Minalabak Tabi Radzuman Mani. And speaking kang sa tuyang pag-mantener kang linya kang kuryente, siguro dikit lang na pagirumdum sa tuyang mga member consumer owners. May mga ipinagbabawal kaya na base po sa Anti-Obstruction of Power Lines Act kung saan itong pagtanong po ng kahoy sa irarong kang kuryente, pinagbabawal na po yan Tabi Radzuman Mani. Para sa kaaraman po sa tuyang mga member consumer owners, bawal na po magtanong ng kahoy na kung saan igwa po ng linya kang kuryente, tapos matanong ka mo harani mismo duman sa power line corridor, mag-transmission lines man yan, NGCP, or distribution lines kang Caso Reco 2. May mga naghahapot ka isa sa tuya, sigitang clearing of lines. Permida ang rason, power interruption, ang activities niya, clearing of lines. Dahil na natatapos-tapos. Kaya, base po hindi sa naipaluwas na Republic Act, aproban po ini and igwang implementing rules and regulations. Ipinagbabawal po ang pagtanom ng kahoy harani po sa linya kang kuryente o sa iraro mismo kang kuryente. Kung igwaman, existing na mga kahoy, at least 3 meters po ang puputol dyan. Kaya authorized kayo Tabi Radzuman Mani na magputol kaya itong mga sanga na harani po duman sa linya kang kuryente. Yan, papagiramdum lang po kita dahil iba kayong mga konsumidores kita ng kuryente na kung saan igwa na kita ng schedule power interruption, tapos igwa ng hesitation, talagang habo nindang pabawasan si mga sangatang kahoy ninda dawa nakakatama na sa linya kang kuryente. Nagpapagiramdum kita, nagiramduman ko lang unan dahil may nag-message sa tuya mananungod po sa mga sangada kang kahoy, nayaong po dyan sa may upper barangay kang Naga City. Yan, kabali po yan sa nagiging problema, nagkakausa po ng power interruption o mga unscheduled or emergency power interruption. Ninhuli po nga nito nakakatama na sa linya kang kuryente. Yan, siguro kabali ni sa mga maidi-discuss sa masunod na programa sa October 27. And si qualifications, itong mga interesadong maglaban ng direktor sa Caso Reco. Okay. Tabi, kasama Grener. Gibuantang recorded na pahagi para po sa mas komprehensibong mga announcement manungod sa nasambit na ini pong eleksyon sa Caso Reco 2. Tangarig dahil maribong ang tao, may eleksyon pati ngunyan. Pero yung minuto pa kita. Pero late ba ganyan sa mga nyo? 5 minutos, pwede pa kita. 5 minutos pa. Pero kuya na kita. Ang oras ngunyan alas 10:31 nin pagkaaga. Yan. May naman. Gapag kita yan. So, patiunta na lang ng happy birthday ang mga nagbe-birthday na nyaon po sa... may birthday. Nyaon po sa tong management, sa opisina kan Caso Reco 2.
Sa mga district office, happy birthday. District office, ano ang apod kayo tabi, kasama Griner. And sa board, kung may birthday ngon yan, mag-imbitar. Madyan kami ni Attorney Director na nag-antaway. Okay. Tabora, Attorney Tabora. Matayo kami ni Attorney Tabora. Yan. Okay. May naghahapot ini sa 7 sa Rafael Cararayan. May naka-schedule po ngunyan ng power interruption. Nalingaw kita kasubago. Ano maray na lang nabasa tayo ni. Mayo pong kuryente ngunyan. Diyan sa may San Rafael Cararayan. Sa Lunggigi, Pero araw mo hindi tabi radyoan manin sa Lunggigi. Sa Lunggigi. Sa may Cararayan. May yung kuryente ko niyan, San Rafael Cararayan. Yan. May schedule kita dyan, 9 a.m. to 5 p.m. po yan. Dahon po dyan si personahe kami sa Tuyang Kooperatiba. Nag-message si John Lloyd. John Lloyd Cruz, taga sa Lunggigi pa na si John Lloyd. John Lloyd. John Lloyd na nag-message siya. John Lloyd ning haloy na panahon. Yaon pa lang dyan naka-start. Yaon sa Lunggigi. Good morning, John Lloyd. John Lloyd ang pangalan niya Yan. Inilang narisa lang kayo ng sarong paraan taba. Inilang daang may gera na nagpaparababa ang bill kan kuryente. Pambira. Arayo na po ito. And digdi naman kita sa mga positibong bareta. Yan. Tabi kasamang Rener. Mayo naman digdi and mabalos po sa mga nag-antabay. Nagpapabati digdi nag-antabay po si Ma'am Helen Aliliran Almario. May mga kandidato. Si Kuya Efren Nepomuceno, Kapitan kan San Francisco. Yan. Joshua Calleja kan Dayangdang. Yan. Good morning. Nag-arantabay. Sabi kasama Rener. Pero nag-antabay man si Director si Attorney Tabora talaga. Kandidato pero si Attorney Tabora magsabi lang si Attorney maabot ako. Attorney Nexon Tabora, yan, kang Dayangdan. Nag-antabay mga tanong. Good morning, Attorney. Okay na. Okay na, tabi rin naman mani, naman garo kita dyan. Attorney, na pipilawang kami ngunyan tama. Lamang internet digdi sa muya, ngunyan. Sulusulong nahihiling sa naman kaya. Sa aga na komentaryo sa kuya. Sa internet. May nag-message nga na namimiss ka na dahil. Today ka nahihiling sa... Oy, programa po ini kagkasureko ha. Bako ni Manny Basa. Dahil ka na nahihiling. Oy, good luck kay Rajuman Paul Santos. Good luck. Amigo taman ini. Ang mga kandidato ngunyan kan Sabang, gabos ha. Naglilibot, nag-house to house. Yan. 10 days lang ata. 19, 29. Luway-luway lang Rajuman Paul Santos na ang calling maging kapitan kan Sabang. Yan. Pero maabang ako sa pizza 28 saka 29. Sabang Calabanga. Sabang Calabanga. Sako po yan ang Kasureko. Tiga-abangan ko tabi Rajuman Mani ang pizza 28 saka 29. Magayon dyan ang Karampanyahan. Hanggang Banggi. Easy. Ay sa bagay. Bahala na sinda. Ay. Sige na. Baga, Gusto na pa ng Baka kung ano mo pa. Uy, bawal ang GCash. Bawal ang GCash dyan. Pwede ang GCash. Magbayad sa Kasureko, ha? GCash pwede. Bayad lang. Sa election, bawal ang GCash. Yan. So, okay. Pa nagbabayad sa Kasureko, i-GCash na po nindo. Okay, mayan naman siguro. Thank you sa IMJ, sa kabus po na nag-antabay ngunyan. Sa mga members kang direktiba kang Kasureko dos. And hindi ko na masaro-saro. Nag-antabay ngunyan.
na pagkaaga. Yan, siyempre sa mga personahe kan sa tuyang kooperatiba, na yaon sa field nun yan, yaon dun sa Salong Gigi, sa Rafael Cararayan, nagkasagibo ng clearing of lines, yan, ingat po kita kabus, and sa mga area offices na nakadeploy ngon yan, nagtatrabaho po sa linya ka kuryente, and sa mga opisina na nag-antabay ngon yan, sa tuyang programa. Thank you po sa kabus na nag-antabay, sa ngaran po, kamanehmento kang Kasureko 2, sa pamayo po, sa muyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R.P. Amonte, and siyempre sa Junta Direktiba ng Kasureko 2, sa pamamayo po sa muyang Acting Board President, Director William Basmayor. Ini po si Renner po Pabugay. Thank you po sa kabus na nag-antabay, and God bless po. Kasama yan po ang programa kan Kasureko 2. Liwat po, good morning kay Attorney Nexon Tabora, sir. Atin ang bilog na pamilya, dati pong naging party kan Kasureko 2. And siyempre, sa tuwing pong mga parantabay na nag-antabay ngunya na pagkaaga, lalo teknikal niya si Rajuman Ray Gomez. And siyempre, paabutan taman in good morning, nag-antabay digdi sa Facebook. Si Kagawad Joshua Calleja kang dayangdang kandidato si Kagawad nin Kapitan, ano, and si Kuya Efren ni Pomoseno kan Barangay San Francisco. Abutan taman in good morning si Ma'am Malu de Guzman asin Dulce de Guzman. Ang pagbati hali kay Wang Yu. Oy, ini pala si Ma'am Malu de Guzman asin Dulce de Guzman. Nagpapabot man in good luck si Wang Yu. Sinda po mas nakatalaan magserbing kagawad kan Kamaligan. Anong barangay sinda? Anyway, mga kasama, oras na para magpaaram. Masunod, UNC. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4. Philreca Awards from the Wars. Kasureko 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureko 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo.